gayon? Pinsiyon mo, baby. Pampainit lamang. Pampakaladkad lamang. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Yo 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 yo. Good morning, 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 Pilipinas. Mga Bicolano, sa Edman na Partikan Mundo, welcome po mga tugang sa tuyang programa Morning Hirit sa DCGB. Sa may mga birthday dyan, happy birthday. Mga travelers natin, ingat-ingat po, mauran pa pero ngunya na aga paghali ko sa harong na mga 10 minutes before 5 nailing ko nang gad subulan Ronald naguldot subulan adi nailing ko nang gad sukwa nailing ko nang gad uminuldot subulan wow nganya ko naguldot ang bulan. Good morning, Legazpi City, Probinsya Canalabay, mga Bicolano, saan man na Partikan Mundo. Ronald Baldo po sa Technical Department. Sa luwas, Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta in the morning, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz, sa Manibela, Boy Mata. Kaiba nato dyan mga tugang ang Mega Force Patrol sa panginginat po ni Chief of Reporters Jimmy Nazalita. Good morning tabi kay Madam Milindawi. Yan Good morning tabi kay Madam Milindawi. Yan ang CMD. Sabi niya good morning tabi sa mga listeners sa bilog mga tugang na estasyon kan DCGB. Good morning, Tabi. Sir, sisay pambisita, taday patunong ang sarong helikopter. Siging ikot-ikot sa Albay kasi bago pang alas 7 nin Banggi. Dahil na sa namin nalanding sa Old Airport, ta siging palak-palak sa ere, maribukon asin sayang kang gasolina. Ara mo, tama ka ining texter ta, tama ka po. Ara di ba kami sa airport sa Washington? Kasubanggi, baski so aki ko na pangalas, natangaya po dadita. Sige ngayon kuha, natangaya po, ta sige ngayon layo ngayon kang helikopter. Nga ko inda, aramon mo ngayon kung nata. Saka maga. Aramon mo ngayon kung natangay, ta sige ngayon ikot ka yan. Ang nga ko, yung manang ganda no, natangay ko, taramon ko. Taga-media ka ba ngayon, dapat aramon mo, ay nga ko, uy palan, sorry. Ngunyan, may mga nagitik sa tuya, ngunyan na aga. Huni nga ning sarokan, gut pa, pade. Pwede po ba malaman bakit po kanina pa po pabalik-balik ang helicopter, almost 7 rounds na po, balik-balik helicopter over dito kita sa Rizal Street? Medyo nakaka-alarma po kasi ano bang mayroon o nangyari? More than 30 minutes na po till now, o kasubanggi ini na 8:19 PM. Tigsa kuya, kasubanggi ini na ano yan, diba? More than 8, mga 8:30 PM. Maribukon talaga kasubanggi na, paano ito, Paano ito maaraman kan sa tuya ng mga pag-iriba kung natataarog itong sitwasyon. Anyway, good morning Tabi, para sa gustong magpaabot Tabi nin para gustong magpaabot Tabi nin mga greetings. Mag-text lang Tabi sa 0928-7777-5548 0966-203-0034.
para po duman sa mga gusto tabi na magpaabot nin mga mensahe ngonya na pagkaaga di po sa satuya na programa. Alright, sige. Oni po mga tugang an pagbasa kan mga marhay na bareta ngonya na pagkaaga. Sabi digdi, smaller meals more frequently. Ha? Pag sinabing small, dit sa nadatabi na pagkaon, dit lang na pa na pagkaon-kaon, tapos dapat databi yan, pirming sunod-sunod. Dapat tama ba? More frequently. Ayan tabi ang sabi, dapat databi smaller meals more frequently. Pag sinabing more frequently, so, pag nagutom ka, saka ka makaon. Di ba? Sabi digdi, daguganin do ini ha. Initabi mga tugang an marahay na bareta sa morning hirit. Loading up our bodies with food 3 times a day is a cultural habit. Iyo man ang ano, ha? Actually, kita man sa mga tugang sa Pilipinas, inda sa ibang lugar, ha? Pero sa mga nadumanan kong mga nasyon, kita man lang sa Pilipinas na nagkakaon po nin loaded na 3 beses an sarong aldaw. Ang sabi digdi, iyang palanda tabi, sarong pag cultural habit. Giri, so kinaugalian na baga, nat kita pagkaaga pagmata, kay pontang mamahaw. Pagkaudto, kay pontang mangudto, pagkahabanggi, kay pontang mamanggi. Pero sa ibang mga lugar, 1 full meal sa nasinda. All the rest, mga tugang, snack sana. Oh. Sabi digdi, ulitong ko subinasa ko, may kasugpon pala niya. Loading up our bodies with food 3 times a day is a cultural habit, not a biological needs. Oh. Ang pagkaon tabi nin 3 beses mga tugang sarong aldaw ng mga darakula. Pagkumanda iyan parte kan sa tuyang nagimatan. Pagkumanda kinakaipuhan kan sa tuyang lawas, not a biological needs. Instead, daguganin do basa, eating a smaller portion 4 to 5 times a day delivers a steady stream of nutrients, blood sugar, and energy to the body throughout the day. Ay, imbis na tabi, magparakaw kagitilong beses mga tugang na paranon ang tulak mo, pamahaw, pangudto, pamanggi. Baloon tadatabi na magkaon kita din sa radit sa ng porsyon. Nin mga 5 or 4 times a day, iyo databi ang na mga bagay-bagay na nakatabang para ma-deliver sa lawas ta ang tama na nutrisyon. Ang sugar, asin ang energy, sa satuyang lawas sa laog tabi nin sarong aldaw. Less taxing on the digestive and metabolic system. Ang pagkaon databi kay arugan, bako masyadong mapagal na tunawon, asin po sa tuyang metabolic system. Smaller meals prevent overloading and excess waste accumulation. Ang pagkaon databi nindit sana, nakatabang yan para mapreventaran ang mga sobrang nutrisyon sa lawas ng tao. Yet another benefit, dividing caloric intake in this way reduces your risk of heart disease. Iyan po mga tugang an marhay na bareta, digdi po sa tuyang programa. Good news, ha? Duman sa Europe, sa kanakaabot ako duman talaga, mga tugang, ang kaong kantang mga tao, saro sana 1 full meal. Actually, maski duman tabi sa kwan, sa ibang mga, sa California, araw kan sa observation ko, kita bagang Pilipino, kaya good pinmi kita daing kwarta, mamahaw, matindi, dyan sa fast food. Mangudto na naman. Pagkapangudto, may aperakan pamahaw, may in-between snack pa. Diba? May in-between snack pa. Tapos mga tugang, may merienda pa. Paminsan may midnight snacks pa. Di ka magulpi ang tulak mo. Tama, ida kong kumbinsido ka mo kayo ni. Tama, tabi. Tama. 5 times a day po baga magkakan ang Pinoy, tulo na major meals, 2 snacks.
Tama si Dr. Alan. Good morning, tabi Dr. Alan. 5 beses kita di. Makao na alas 7 bago maglawag sa opisina kay Nakulon. Pag alas 10, ma-snack. Halawigon kihururon. Sa irisna ka na iyan. Pirang oras na sunawara sa trabaho. Pag alas 12, mangungod to. Pag alas 3, merienda. Habang nagpipingkyon mo, baby. Tapos pagkabanggi naman, 5 beses mananggad kita. Diba? O yan tabi mga tugang anmarhay na bareta sa morning hirit na dapat tabi is small frequent meals lang. Yan. Inda. Kundi bagan natod ang buhay. Ang lawas na kaya nag-adjust eh. Kung makadumang ka sa ibang lugar, nag-adjust ang lawas na. Di umati na nagugutom ka. Good morning, Tabi Henry M. Maray na aga, Tabi sa may ICR Kampangkan SM Kangkanal Takop Proluho Baka, Tabi. Pwede mahapot sa kinaukulan. Sige po tayo pahiling taha. Good morning, Henry. Salamat sa DCGB app live nyo. Diretso from sign on to sign up. Hindi per segment. Alright. Salamat po. Good morning, sir. Kumusta po ang disqualification ni Gob Noel? Sabi ni 3682. Day patabi ki resulta, alat ngo na ha, alat ngo na. Tasimbagon ta ini si. Day pa po ang latest ngon yan, alat ngo na. Tanay may akong nahiling sa Inquirer kan sarong aldaw. Ang latest po ngon yan may kinaraman diyan sa kaso ni Gob Rosal. Igwa po siya ki fig file na nasa suppose niya may baga na disquan baga siya na ano pod ka ito na ano pod ka yan. So disqualification niya diretso na mga tugang na inuyunan kan en bank no kan en bank o kaya dahilan kay ito mga tugang nag-file siya sa korte. Una ang latest na-publish ini sa Inquirer January 12, 2025. Ex-Albay Governor asked Supreme Court to nullify COMELEC disqualification for 2025 polls. Nag-appeal po sa sabi sa Bareta, former Albay Governor Noel Rosal has asked the Supreme Court to nullify the resolution of the Commission on Election disqualifying him from seeking re-election in 2025 polls, which he claimed was issued mabilis pa sa kidlat a favor. Okay. Now, based on 2020, base po duman, ang pigahagad tabi na final sa kaso ni Atty. Lumuro Makalintal, iyo tabian, sabi kan sa indang motion, nakakomiter da tabi ng grave abuse of discretion when it rendered the resolution disqualifying him under Section 40 of the Local Government Code for so on to COMELEC Resolution 11044-A. The petition urged the Supreme Court to issue a temporary restraining order against COMELEC rulings disqualifying Rosal and eventually declare the poll body's order and void. Yan. Iyon tabi ang latest tabi. Nagagad sindaki TRO mga tugang sa Korte Suprema. COMELEC Resolution number 11044-A bars dismissed public officials with perpetual disqualification from holding public office from filing a certificate of pendency despite of pendency of an appeal. O yan tabi Ngunyan, in other words base duman sa Bareta tabi na nasa Inquirer tabi Inquirer net ini January 12 ang publication kan Domingo pa sana na Bareta mga tugang na nag-file sindaki motion for nullification praying po para sa issuance kan temporary restraining order. Yan, iyon tabi yan. Ngunyan baga, sige-sige na sa imprinta, kundi nailing ko sa hapon sa COMELEC Bareta. Dahil duman sa na-headline baga ni Pading Marca sa hapon, ako ni Pading Marca. Dahil duman sa baretang ito, so COMELEC, isenda pong i-destroy ang 6 million ballots. Nakakuha na sila, naka-imprinta na. Tiniaraw kan Supreme Court si Erese, so kandidatura ni Erese bilang congressman. Buda may saro pa, ay tiarong ilinuwas, o saka, ilinuwas o TRO, di, gusto sabihin, tabi, so COMELEC mga tugang, dapat, taday na ninda sinabay sa balota si Erese, tinaraw kan Supreme Court. Ano nangyari?
kan tiniyaro kan Supreme Court ito, sabi ni Chairman Garcia, say nang ididistro so 6 million ballots. Kan idistro 6 million ballots, maponsinda sa pag-imprenta. Oh. Amo tong kanjural, kung igwan naman kilo sa TRO na naman, kung sisay naman, sa bagay baka day naman. Ta si RSA, so, para congressman, tabi, dahil siya sinabay sa balota. Pero so kaso gawin ni Gobernador, di ako nakahiling may nahiling baga akong template kan balota, kasabay siya naman. Si RSA, nag-TRO, ngunyan, so gabos na balota sabi ni Chairman Garcia, i-destroy ito. Gigirisiun gayod o ang gigibuon ka ito. Tapos mga tugang, ma-reprint giraray, isabay na si RSA. Saka bagay. Nakon igwa giraray. Saka baga. Hello? Hello, VP. Yes, morning. Tama-tama ang topic mo niyan. Kasubanggi, iyo ang topic ang mga tambay. Mga tambay? Iyo tabi, Natada. ang balita daaninda, papaboran kan Supreme Court, si Noel Rosal. Ayan ang bareta ninda. Dahil kita makabuot sa Supreme Court ang desisyon kaan. Iyo nga ni, iyo daan dangog ninda ta. Ang sabi da kan Supreme Court, may sala da duman sa order kan Comelec. Ay day ko aram yan Wrong spelling da. Samo-samuhon tagang salbatana ka na. Paano kaya? Wrong spelling so in bank. Ano? Wrong spelling so in bank. Wrong spelling. Ang kinaagda, INBANK. Ay na sa imo. Sarawayo Morning, niyo. tabi. Good morning. Pagkaaga nagapasoy si Joker na. Di ba? Yan po ang latest as of January 12 ito na-publish tabi sa Philippine Daily Inquirer net. Yeah. Kaya pigahalat mo niyan sa pagpalawas kan TRO. Although kung ngaya ang problema may kinaraman tabi duman sa nakasabay sa balota baga duman sa template. Di ba? Kaya lang yung ito mapaluwas ka kitiano para dahil ka dire-diretso na ma-disqualify tabi. Yan. Alright? Yan tabi ang latest dyan. Kaya halatong tako ng desisyon kan korte, pamaisyo ba kit TRO o dae? Pabor ba o bako? Iyan po ang taaram, mga tugang may kinaraman sa siring na bagay. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning po. Thank you po sa Pacific Mall sa MWF Ninda Free Zumba at 6 p.m. po yan, Henry. Thank you. Good morning, Tabi. Thank you po sa pagpaliwanag. Tako talaga nalalabuan kan mga baretang nagkakadarangog. Sa imo sa nako, Tabi, nagtutubod. Ay, wow. Gari makakuanon man eh. Ako pirmi akong base sa bareta, sa objective kita. Dahil, kuan uyugod mo sa ko grabe adi o sige po yan po yan sa i-search nindo sa Inquirer Net January 12, 2025 tabi na iyon talaga ang legal remedies talaga ka ito na Comelec disqualification is to ask for or to request from the Supreme Court to issue a temporary restraining order para ma-restrain sa decision tabi kan Commission on Election. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning. Ano pong purpose ka itong helicopter kasumanggi? Siging lupad-lupad, maribo kong tabi. Iyo nga ni. Dahil ko alam ko ng rason ka ito. Good morning po kay Elisa Oropesa na makusugon magdangog sa imo. Salamat po sa pagpakusog kang radyo. Diyan ka baka sa mga kataning magreklamo. Maribo ko ngayon ang radyong an. Sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Karen Alana sa linya. Good morning, Karen. Thank you so much, VP. Good morning. Panahon naman na dapat tutukan kan gobyerno provincial kan Albay. Mas dakula na produksyon, sindakol na supply nin gatas. Mali sa Albay Dairy Plant sa Kamalig, Albay. Hindi kasunod kan luminuwas na impormasyon sa Junta Provincial kan Albay na limitado ang supply nin gatas sigdi sa Albay Dairy Plant. Kaya supig pa plano ngunyan kan provincial na milk feeding program sa mga eskwelahan, medyo limitado na mga Meron impormasyon hali kay Borsino Rubio de la Cruz
Sinabi ni? Yan ang sinabi ni? Board Member Sheena Onrubia de la Cruz. Okay. Hindi family feeding program na papanginutan kong provincial as independent albay dilita doon sa naan beneficiaryo. Sa inyo ginibon, Karen? Sa sesyon o sa interview mo? Sa inyo ginibo? Session. Ayan, sa ginibong sesyon kan sanggo na ang panlalawigan sinabi ni Member Sheena Onrubia de la Cruz. na Limitado man ang gatas na kayang isupply kan albay dairy plant halagad limitado ang kapasidad na kayang iproseso budak gipugan mga fasilidad digdi. Gang pagkaini, nahiling mismo ni Board Member de la Cruz Na? Kahit ang mga fasilidad digdi sa dairy plant sa pagproseso ng mga pasteurized milk like sa mga cooperatives bagatabi VP darakulaon ang kapasidad kaya dakulon ang mga gatas na nagigibunin da asin proseso. Kaya ngunyan, nagpahayag si Board Member Sheena Onrubia de la Cruz sana tutukan kan provincial ang lado kan production sa gatas digdi sa dairy plant sa siring na kautuban kula man pati ang tabang kan gatas sa nutritional na pangangaipukan mga kaakihan asin estudyante sa mga eskwelahan. Tatandaan bagatabi VP na ipig-report niya to nagkaigwanin agreement ang provincial government of Albay asin DepEd Albay maghagad nin supply nin gatas sa Albay Dairy Plant para sa milk feeding program. Ayun. Ilang parte kayo nga ni school-based feeding program nguya na school year 2024-2025. Agad, implementing sa mga eskwelahan sa Kamalig Albay ang magiging beneficiaryo dahil ang kasigun nga ni idigdi sa Albay Dairy Plant dito doon sa naan kaya nindang isupply na gatas. Ang tabi VP ang international Karen, ako ang solusyon, ano ang solusyon? Para dakol na gatas an makuakan Albay Dairy Farm. Kaya Board Member Abadesa sa pag-question niya, Melissa Abadesa Armidilla, dapat i-consider na ka na Committee on Health program na dapat i-expand ang mga facilities para na makapag-produce kidakol na gatas. Ang solusyon kayo dyan, dapat dakol na baka nagbabados. Sir Tabi VP. Dapat pabados-badoson ang baka. Tangani na mag-clear kigatas bako. Sir, tapos Tako nang Carabao. dahil ko arama, pero ang baka siguro pag bako bados, dahil man nag-produce ang kigatas. Ano VP? Kaya dapat, sige sir, ang bados kan baka. Sabi gatas ki Ano ang Carabao gatas ba? dyan? Hali sa bako, hali sa Carabao. Tas ki Carabao Tabi David. Carabao. Sir. Dapat, sige sir, ang bados kang Carabao. Yan yung dakulang gatas. Tama? Di ba ka? Common sense baga. Dahil ko aram kung ang Carabao, pwede makuha ng kigatas. Kundi man imposible. Ang Carabao, dahil mo nakuha ng kigatas. Kung bako bados. Di ba? Sir. Ano ang solusyon? Dapat ang mga Carabao na pigataman yan, sige sanaan barados. Sir, unfortunately, dito man na namat iduman. Di man tigsabi yan. Kaya nga, anong gigibuhon para dahil magbara bumados yan? Anong kay puan kan bakang Carabao para bumados? Karen? Yan sa natabi VP, data aram. Nagtutok sa nasinda sa mga facilities tangali makapag-process Okay. sa gatas. Okay, sige. Sabi VP, ang information Uy, nakainom ka na nikigatas kang Carabao? Sir, sabi VP, na-experience ko, so kang pag-Earth Forum tabaga. Iyong mananggad, igwa mananggad duman sa Albay Dairy, may display sa Earth Forum, aday. Okay. Sabi Sige. VP, Karan Alawit Boy, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Naramdaman ko lamang so sabi da Ronald Cansara mo ninalgayon. Sabi ba kan sa utong daraga, uminagi duman sa farm. Sabi da kan daraga, ngaya tiyo, manggura no ngayon sarong basong gatas ka na Carabao o baka ngayon tiyo, baka ngayon ini. Manggura ngayon saro ngayang kuan, ang saro ngayang ano ini, ang saro ngayon na baso, tama inom lamang ngayon ako. Sabi kan di gura kan may edad na kan farmer ay kuan ngayon 150 ang baso kamal man ngayon tiyo ata ngayon 150 yaw nang sa baso iyan kamal man ngayon ding barato sabi kan daraga ang parao man nagsimbak ay kuan ngayon di kay barato ano ngayon tiyo ang barato taduman niya ko barato ngayon pwede nga na yung libre ka ngayon madodo sa baka
Ika ngayon mairaram sa baka, doon ka ngayon masup-sup. Libre ngayon eh. Kung ako ngayon, baratohon sana yan. Linakaw-lakawang bagakan sudaraga. Alarmario, nasa linya sa dagdag na report. Good morning, Paring Al, kamin. Dari haloy-haloy na kitang tayo nagkata na gata. Iyo baga, sa totoo, maray masiram pa di ang gatas kan. Kaya lang, mas kang gatas kang kanding, masiram eh. Yeah. Pagpiproseso. Diyan sa Albay Dairy Farm, masiram ang gatas dyan. May mga flavor pati, may tsokolate. Ay kada yan, nagkata na ka. Iyo nga ni. Gari aloy-aloy ka na. Ako pa minsan pigtaga, try ko. Gatas. Dahil naman ugaring ginagluwas. Winda. Yan ang baritang Kaya, gata. pero sa iling ko pa di, kaya garo ko ni. Medyo maluwi ang development pa di. Kan. Kang lawas. Gari kulang sa gatas. Kaya nga, di ko lang yun. Gari yung problema. Gari maluyaan. Pagpakaunan mo si Madiki, Kwan. Ki ubos kamote. Buda, ano ito? Supako bagas, pako. The best yan. Buda ko si doon na may lumbod. Mga the best yan. Sa bagong haki, pako. Bako. Okay. Ayun na. Sige, kumusta dyan? Manda, alas 4 baga, brown out naman. Maring nga talagilaw na na. Oh, yun ang uso ko niyan. Yan ang uso. Yeah, anyway. Okay. Sa informasyon pa padaipig sa samantala kan ibang aspirante ang pagkataon ninda ni mga ayuda as in exposure ninda sa mga barangay mientras dahil pa nagirigpitan pag-abot kan campaign period lalo na digdi sa lokal. Yan ang nangyayari ngunyan sa mga barangay, particular digdi sa southern part kan Legazpi. Aros maubos na ang mga barangay na napigibisita kan mga aspirante nagpamirid bid as in nananaonin diit na ayuda. Ngunyan daw igwaman in medical mission dyan sa covered court kan barangay Taysan as in napigilaoman na may mga bisita naman na aspirante. Ikasamantala ninda ang panahon dahil pag-abot kan campaign period lalo digdi sa lokal mainit na sa mata kan mga kalaban likay man sinda na makasuhan. Aha. Yan ba yan? Buong karas ka informasyon di Southern Park and Legazpi. Alarmario. Thank you. Salamat, Paringal, sa report. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jimmy Nasalita, may dagdag na report. Jim, good morning, Jim. Kumusta dyan? Kabin, Jimmy. Hello, Yes, go ahead. Kaloy makalaog, ano? nagpigadangog pa ni siya ng Natutubog mo na ko niyan. Gari matama ako niyan sa luto, ah. nakabot na sa kwanda so piggikas mo kaswapon. Automatic bagaan. On Kaya time pala bagayan. nahulog sa bank account mo, bank na mo kaan. On time bagayan. On time. Ah? On time yan. On Amo time. na? Ano sabi? Thank you daw. Ako, nangalas naman ako na marayo na ang buhay niya. Sige pang request. Sige man sila nadadangog niyan mga naglalambing sa imo. Ayaw man. Ano ang sabi? Magtagalambing man nga ako sa iya. Maski ba ko na lamang nga so natural. Bako natural. indirect approach na sana. Indirect approach ang pahit na. So, Okay. pala na pinagasabi mo, sige man ang kupad-kupad kan kaswapon di tulo. At tayo nga ni Jimmy, di ko aram, naghapot sa mga parantabay. Ano ang kausa ka ito? Magkangalason man ang gat. So, saro, Black Hawk. Yan. Oo. Aga, alas 9, alas 10, yaw niyan, digdi naga para... Ano ito? Hanggang Banggi?
Tara na nga ni digdi sa ginubatan. Paguna mababa digdi sa ubal sa ay man. Sa tarirek. Yung ani, napanood ito. Pagalo na rin. Pag-aramon, dulo pagbanggi na. Dipisil, talang kuwana sa ere, dahil naman yan mapalo up. Alis, mag-ibo naman kitang helicopter patrol na rin. Ay on the sky. Ay, on the sky. Sa mga dagdag Okay. natong barita tabi pitulong mga darakulang proyektos digdi sa 3rd district posible maglaps ang deadline kan kontrata kan kontraktor kung sa iniguana kutanan mga alokadong budget dahilan sa versus ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang problema dahil man nagkakapuronan igwa naman kuta na nga ni napunan, ready na ang kontraktor, alagad ini-stop man giraray sa pagsabing mabalgay ni sa protocol kan DNR, sa pagsabing located ang mga ini sa deklaradong protected area kan departamento. Gabos ini nasa coastal, Counter District, kay puhan ang clearance hali sa PAMBI, Protected Area Management Board, na ma-apply, iyo ang DPWH. Nag-apply na sa DPWH, ngunyan, pinaagi digdi sa DINA Region 5, in-endorse na pasiring sa Manila, sa PAMBI. Ang problema, hanggang sa ngunyan, sigan follow-up kan DPWH, tanganing ma-detsunaan mga proyektos, ang pigahabol nga ni, so deadline. Ang problema hanggang sa ngunyan dahil man nagpapaluwas ang PAMBI in PAMBI clearance. Nakabid na ang mga proyekto, iyo na sa na inya nakakaulang. Ang proyektong ini, iyo ang pag-downgrade ka na tindugo na tinampo sa Basikaw, Marigondon sa West Coast. Delikado ka tindog kang tinampo, may mga nagkaka-aksidente. Kaya dapat mabawas-bawasan ang kuan kay ni. Ang pagkakaan sobrang taas. Ikadua, sa proyektong covered court, duman sa Kamagong Elementary School sa compound kay ni, pagkatapos sa badian sa ako parehas kan uwas kung saan pararehas saan mga ini may budget na hanggang sa ngunyan dahil man nagpapaluwas ang pambinin clearance kabid mas kabid na ang proyekto dahil man mapupunan sa pagsabing ang pigalat nga ni na rekisito iyo ang pampi clearance. Ayun. Ngunyan, sigon kay District Engineer Cornelio Relativo, kung mabalga ini, halimbawa ang puunan na kan kontraktor, ang proyekto, ang pinalidad, 5% kan gross contract cost kan proyekto. Kaya dahil man mapupunan, tabo man kan mga kontraktor na matawan sindanin pinalidad. Sa siring na mga proyekto. Sayang kung ini maglaps na deadline, pa-budget kayo ni Gayo, di ba balik sa National Treasury o duman sa sentro ka na gobyerno? Tabi, BP, sa tuya mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Aramon tamunan mga headlines in the morning. Standby muna, Joshua. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Duwang kita kay News Director Mar de la Cruz, live sa News Base kan DCGB. Hali po sa News Center. Good morning, Paring Mar. Ano ang latest sa Lado National? Good morning sa mga tabantabang. Headlines ko niyan, Malacanang, dahil kinaraman sa pagkakahali ni Congressman ko sa Komito na Appropriations. Sa 6 milyon na balot na na-imprinta na kan COMELEC ay na mapapakinabangan dahil sa TRO kan Supreme Court. Iyon ang ganang pigsabi ko eh. Mantang COMELEC pupunan ang balot reprinting sa Enero 20. Mantang si Congressman Erisi nagngalas kung nga nasayang ngaya ang 6 milyon na balota. Para ngaya ako sumay problema. Kung sa distrito ko ngayon na-imprinta na, 240,000 man sa nangyagang balota, ang dapat na-imprinta kiraray. Ang sabi kang COMELEC, 132 million pesos ang kantidad ka nasampit na 6 million na balota. Salbata na ano? De talaga siya naman pa di ka sa baraba yan eh. Dahita,
Sumanga, ansay ba kang Comelec, sumanga na desisyon na nangyari in final kang Comelec, dahil na isasabay. Yes, yes. Di na isa sinabay. Oo. Kaya lang nagpulos ng tiyaro kan pizza 14 so ano yan, Comelec. Kaya iyan ang nangyari. Biyong manang 6 million? Supreme Court. Ang kantidad pare-pera? So kantidad na nasayang? 132 million. 132 million. pesos kada saraw ang baluta. Mira, pera? 22 pesos. 22 pesos kada saro. 132 million pesos ang nasayang. Oho. Ayos. Mhm. Dahil dyan, sa maabot na pizza 20, sabi kang Comelec, pupo na naman ang ballot reprinting. Ayan. Mapo na naman. Oho. Babaragon dapat sa sistema. Oo. Pati nga so serialization, babaragon na. Okay, dinner kay Presidente Bongbong Marcos en Primera Dama Liza, iristoryan man sana asin daing isyong politika sigong kay Senate President Jesus Escudero. Aha. And sabi ni Secretary Lucas Bersamin, purely social private matter. Ayo. Nasambit na aktibidad. Oho. We understand? Kaso rin nangyari, ang pati kaso rin? Kan Lunes, Kalunes? siyempre na kung nagduda, ano yung bigilistan ni Jesus? Anong oras nangyari kang Lunes? Banggi ta dinner. Abanggi? Pamanggi dinner. Di pa katapos kang session ito? Oho. Okay. Ano bang nangyari nga doon? Bakit nagkaganon yon? Dahil man nga kami nag-restorya. Wala akong alam. Hindi ko alam yon. Bakit kaya yon? Ano kaya? Bakit? Anong nangyari? Wala. Hindi ko alam eh. Bakit kaya? Sinong, Okay. Sorosyalan mo sana, sorosyalan. Irestoryan man sana. Baka guruto man sana ito. Oho. Nagarating din duman so kadaklang ka mga senador. Oho. Apera kay Bato at saka kay Bongo. Ayaw naman pala si Senador Bato. Wala. Wala duman. Oo. Okay, first time sa laog ng 20 taon, BIR nakakolekta ng 2.8 trillion pesos kan 2024. Ay, wow. The best tadi. Oho. Mhm. May understand po mga nakawas na underwater drone sa nasyon, aksyonan kan DFA. Oo. Presidente Bongbong Marcos siniguro ang fondo para sa pagpapatindog ng Virology Institute Building. Penology. Virology. Bago na ako. Virology. Oho. Oho. Para sa mga... Pag-adal sa mga bakuna. viruses and bacteria. Oho. At pag-producer ng bakuna. Mhm. Bakusa na sa tao, kundi pati sa pananom asin sa mga hayop. Oho. 62 counts na pagsuway sa anti-money laundering. Di pa sangat na kan DOJ kontra kay Alice Guo. Nyan. Asin sa 30 iba pa. Oho. Libreng transport cards, peke sigon sa DOTR. Oo. Mantang reorganisasyon kaneda, lusot na sa Kamara de Representantes. Iyo, garo na iling ko supposti kong Joey. Gigi po ng sarong departamento. Department of Economic and Development na. Parang dep. Ano? Dep. Oo. And upon in the dep. Ayun. Okay man. Magayon na kaisipan. Oho. Gibo ng departamento yan. Oho. Mientras tanto, Presidente Bongbong Marcos, pipahali saan program appropriations and DSWD programs. Arin duman. May mga unprogram na programa na wala sa kunyan. Kaya ibinugtak duman sa unprogram. Oo. Di ngaya pwedaan. Mhm. Dapat ngaya nakaprograma. Okay. Okay. Kung arin duman. Arin duman. Ang aram ko sa istorya, kang hinod, kan primerong inintroduce ang AKAP, hali saan program. Iyo baga. Indang niya na 2025, day ko na si Rep. Mhm. Sa ito, big source. Oo. Okay, so mantang pipabalik man ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang tinakras na 400 million na budget kan DOT para sa promosyon. Yes. Dapat niya day mapatod ang momentum. Kaya ibalik. Di pa hanap ng pondo, nahanap ali sa pondo kan presidente. Yan. Okay. Para da magpadago sana.
Okay, so yung BP, ang mga headlines niyo na pagkaaga ito dyan kang POS Enterprises na napon sa na Mr. and Mrs. Raul at Marisa Calyo dyan sa Oros at Legazpi City Basta Radyo. I-POS niyo yan, 24/7 konektado kung mas kita yung load. From News Base, po si Martina. Good morning. Thank you, Paring Mar, sa mga Newspaper front headlines. page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ayon, so nangyari databi, mga tugang kasubagin na nagparalayog sa helicopter, ang nga po databi ka ito, sabi kan sa tuyang reliable source, according nga to a reliable source from TOG 5, Philippine Air Force, it's a night navigation test for officer pilot candidate. Yun. Night navigation test para naatabi daan sa mga officer pilot candidate pala. Garo, in short, gari party mga tugang kan training, di ba? Gari party tabi kan training. Sa Morning Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sabi ni Madam Melindawi, when the human body is hungry, it eats itself. It does a cleansing process, removing all sick cells, cancer, aging cells, and Alzheimer's. Yan, magayon na mga informasyon ini. Sa tuya tabi na mga sharing. Hali kay Madam Melindawi. Salamat, Madam Melindawi. Good morning. Basta Morning, Henry M. Joshua Bino, nasa linya. Kaming Joshua. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag man niya tong pareta dahil sa sigidang pag-uuran, Darakan Share Line na nakapekto digdi sa Bicol Region. Nasa 340 mil ng mga individual o katumbas nin 76 mil na mga pamilya ang na-record na apektado kaini digdi sa Bicol Region. So sugini tabi BP Henry sa latest na report kan Office of Civil Defense Bicol as of 4 p.m. kasudmang Enero kansa 2025. Kaya dahil sa pag-uuran, pagbabaha, landslide sa manlain-lain na mga lugar digdi sa Bicol Region, 554 pamilya o kaya 1,846 na mga individual na ipig-evacuar, 206 na mga barangay na nakapag-record ni na pagbabaha. Ang ibabakan, digdi man sa Legazpi, at sa iba pang parte ka na Bicol Region. Ang makamundo, BP, duwa na ang nairehistrong nagadan, asin siyam ang nawawara pa. Ang duwang nagadan na ini, saro itong nalamos duman sa Erosin Sorsogon, asin ang saro pa, itong saro sa siyam na parasira na nawawara, kung saan ang na-record na gadan bagang ini. So nakuha duman sa Palombanes Island sa probinsya ka na Catanduanes. Dahil sa mga pag-uuran, pagbaha, asin landslide, anom na mga harong digdi sa Bicol ang partially damaged. Mientras tanto, dahil sa matinding ipuman, kan mga pamilya, aniba, apektado na hanap buhay, dahil makapagsira, dahil makalaog sa trabaho. Puspusan man ngunyan na pinagigibong pagtataonin mga asistensya, food packs as in non-food items, kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol. Kung saan, susugman sa latest record, puminakol naman sa 13.3 million pesos ang kantidad din tabang na naipalawas ka na sabi na nga ahensya, kumpuesto, min mga kinahon, mga food packs, asin mga balde-balde ng mga non-food items. Kung kaya sa ngunyan, susog sa pronomisa ka na OCD Bicol, para Guzman ang sa indang pinagigibong monitoring and sa mga local disaster risk reduction and management office, para Guzman ang sa indang pinagigibong search and retrieval operations naman sa anong pang nawawara ng mga individual, daraka na pagbabaha asin lawod o itong mga nagkawarang mga parasira. Asin sa ngunyan, talagang naglalangkaw ang bilang mankat individual na apektado dahil kanday pa nagpupundong pag-uuran digdi sa Bicol Region. Yan dipendagdag na istorya, Joshua Bino. Basta Morning, Henry M.
Salamat, Joshua, Jomar. Pakisenda lang kan sa imo tabing headlines. Alas 6 ka na lang tabi. At pasadahan ta sa mga birthday greetings ko yan na paggaga. Alas 6 na. O di na tabian ay sandali lang. Happy birthday po kay excuse me. Happy birthday po kay Engineer Amelia Gonzalez, Dean Bio College of Engineering, and also to Gelbert Gonzalez from MMC. Oy, Ma'am Ami Gonzalez, ha? So Dikana, tabi kan College of Engineering diyan po sa Bicol University. Good morning, ma'am. Happy birthday po sa imo at saka kay Engineer Gelbert Gonzalez. Good morning. Tabi sa Indo, ha? Gari bako sa pagkunyan, bako man gayud magayo na message training sinda sa residential area. Enot nakakadisturbo sa nagturog ika-2 sa strategy sa safety. Bako man ta nag-isip kita kidaing data dahil man lugod magayon kaan may dagat lang sinda na mag-practice. Yan, ha? Good day, Sir Henry. Pa-shoutout kan Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Amada Esplana, Richelle Capili Asejo, and Cora Realubit. Thank you. Good morning, Tabi. Ito. Ay, halabaw nini. Sana, Tabi, mataonan man kipansin so tinampo sa barangay Bay sa Ligaw. Padon sa barangay Batang, grabe pa ang lubak. Duman. Dapat talaga iwasan ka so 2-lane road man kaya. Kung may kasabatan ng auto, wala ki choice kundi mag-agi sa lubak. Sana mabisita man ni Jimmy kinamapaabot nyo sa DPWH. Bata, sige pong uran. Lalong nagararom ang mga lubak. Pati man po sa Banao Bridge. Kina sa parte ining barangay Morera, iraram kan mga potholes. Wala ka choice agihan, tawara man ibang agihan. Salamat po. Yan, ha? Good morning, Kuya Henry. Pakigreet po. Happy birthday kay sa pamangkin kong si Jara May Abion Año Nuevo from Tita Karen Salen ng Poro. Yan. Good morning, Henry. Nata po maugong ang signal sa po yan. Puwerte ang gatas kan masbate kung manamitan mo hen. Ayo, dakol kaya ang baka, karabo ang baka dyan, mananggat sa mga, kaya nga ni baga may rodeo masbate nyo dyan. All right, sige. Kuya, good morning, Tabi sa imo. Salamat sa paliwanag tungkol duman sa latest kay Cobrosal na utopalan sa inquiry. Pigsundang ko ngunyan, iyo mananggad po. Tama ka. Kaya, sa'yo ako nagatubod. Nakaduwa ng text rin. Ni mana. Para ako nagsimbag duman sa hapot katong texter. Alright. Excuse me po. Ang mga balita, susunod na. Makalipas lang kayo ni. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on January 18, Saturday, from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD office at 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City.
pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Tandaan, January 18, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at first come, first serve po tayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro Lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 6 Gs. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta, ngunyan pong Enero 16, 2025. Enot sa lado lokal, gobyerno lokal kan ginubatan, prioridad ngunyan ang supply ng tubig sa Bubulusan Resettlement Site matapos ma-resolve ang problema sa kuryente. Automated counting machine roadshow ginibukan COMELEC sa Daragalbay Covered Court kaso hapon. Malacanang dahil kinaaraman sa paghali kay Congressman Saldico sa Committee on Appropriations. 6 milyon na balota na naimprenta na kan COMELEC dahil na mapapakinabangan. Sa ibang nasyon, wildfire sa California tulos na napugulan kan mga autoridad. Business News, maximum SRP sa gabos na klase nin bagas, punteriya kan Department of Agriculture. Health News, benepisyo kang regular asin physical na aktibidad, ipinaliwanag kan mga eksperto. Detalyes mga tugang kan mga bareta sa lado lokal, makalihis na maipaliwanag ang mga umapailawan ang mga residentes kan Barangay Bubulusan Resettlement Site sa Barangay Bubulusan Ginubatan Albay. Prioridad ngunyan kan lokal na gobyerno na mapabugta ka naman ng linya ng tubig
pagkongkreto sa tinampo palaog ligdi asin ang pagkakaigwan ni street lights sa pakikipaghuron kan DCGB News kay Alkalde Paul Chino Garcia. Sinabi kay ni na nailataga ni Homeowners Association President Elisa Nasol ang mga kaipuhan kan mga relocatist digdi, partikular na ang mga noon ang bita na concern. Sinabi ni Garcia na may pigpapakonstruer na sindang tangke nin tubig hali sa mulad bukad pekenyo kon kaya mabugtak sinanil niya pasiring sa resettlement site mantang ang mga para sa pagpakonstruer nin tinampo ipigahagad niya nin tabang sa gobyerno probinsyal kan Albay. Sa ro pa na paghurunan ng street lights talaga distansya sa main road. So sunod na supplemental may lahugan ko kay pondo para lang ay solar street lights para digdi sa relocation. Kaso hapon, inot naman na napailawan kan Albay Electric Cooperatibo Aleco ang mga residente o residensya na nakakumple asin aprobaran kan mga dokumentos. Sa kabilugan, 162 na pamilyang naka-estar digdi, makalis na ibalyo sinda kan madistroso kan flash flood sa indang mga residensya sa barangay San Francisco, Travisia asin San Rafael kan nakalis na bagyong Rolly. Iba pa niya to na mga bareta ngunyan sa lado lokal, opisyal nang ipinagrepresentar kan Commission on Elections o ipinagpresentar kan Commission on Elections sa Daraga Albay ang bagong automated counting machine o ACM sa pagikan sa roadshow na ginibo kasuhapon sa covered court kan Barangay Sagpon. Sa entrevista kan DCGB News kay COMELEC Daraga Election Officer Andy Toledo, sayang sinabi na ang demonstrasyon may katuyuhan na familiarize ang mga botante sa updated voting technology para sa 2025 midterm elections. Sinabi ni Toledo na kayang maghaloy nin sagkod 14 oras ang baterya kang ACM asin kayang mag-operate maski dainin electrical outlet mantang masisiguro kay ni uninterrupted use maski ang mga lugar na limitado ang akses sa kuryente. Dagdag pa ni Toledo na ang roadshow party ka dispersos kan COMELEC na ma-enhance ang voter awareness asin preparedness para sa papaharaning election. Sa checkpoint naman na pag-cooperate na po kita, every time na napa-plug down kita, very courteous naman na sa to yung mga kapulisan. Simbagon talaga ang mga diit na kahaponan, so dahil man ibang mana dapat gibuhonan sa to yung mga operatibo at checkpoint hanggang visual sales na po. Mientras tanto, aramon tapon mga dagdag na report hali po dyan sa luwas, Bareta, mga tugang hali sa Primer Distrito kan Albay. May report si Jomar Bien, Department of Trade and Industry nagsabay sa Business One-Stop Shop sa Malinaw, Albay. Kuya po ang detalye. Dahil na kinakaipuan pang magpasiring dyan sa syudad kan Legazpi ang mga negosyante digdi sa Banwaan kan Malinaw na may concern sa Department of Trade Industry, partikularmente ang pagre-renew kan sa mga permit o itong iba pang mga DTI concerns. Inihulit poon kasudma ang mga representantes kan Department of Trade and Industry suminabay digdi sa Business One-Stop Shop sa Banwaan kan Malinaw sa paagi kan pagpasiring digdi kan mga taga-DTI ining mga negosyante na nag-renew man kan sa indang mga permit sa negosyo sa lokal na gobyerno na may mga problema sa DTI permit, iyo anday na nadipisilan pa asin digdi mismo sa Banwaan kan Malinaw na ayos ni dan sa indang mga dokumentos. Alagad o limitado man sana ang aldaw na pagpasiring didikan DTI sa Banwaan kan Malinaw, nagduwasan ng aldaw ini, nagpon kasud ba asin sundo sana ngunya na aldaw. Pigpapangapunan kan LGU Malinaw na aprobitsaran ang halipot na panahon na pagpasiring didikan DTI sa Banwaan kan Malinaw, tangani na daysida na masyado pang mapirwisyo na maglakaw pa kan mga dokumentos duman sa audience sa syudad kan Legazpi. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mientras tanto, barakalan po nin prangkesa sa tricycle sa Legazpi, napapara na. Report kay Al Armario. Nalaoman na dagos ng mawawara
ang isyu sa barakala ng prangkesa kan tricycle sa Legazpi City na pamoso kan enot na administrasyon. Dahil kan amnesty ordinance na pinasar ni City Councilor Luis Gutierrez na pirita ng isurrender kan mga may kapot kan SPA o Special Power of Attorney, sindaan mga pinabarakalan kan prangkesa na isurrender ini sa Franchising Division kan City Hall. Dahil kan amnesty ordinance, papatawadon sinda kung o kasindang naging violasyon, kaya maitatransfer na sa saindang pangarap ang prangkesa ali naman sa mga original na tagsadiri kani na nagpabakal kan mga enot na panahon. Pungo niyan na Enero higpitana ng gad, bawal na ang pagpabakal nin prangkesa. Kung may madiscovering prangkesa na dahil naman existido, may tatawa naman ini sa ibang kolorom na haluyo nang nag-request na matawan man ng prangkesa sa City Hall. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, mga barangay sa Daraga Albay uubuson nalilibuton kan COMELEC para sa automated counting machine roadshow. Report kay Karen Ala. Bago ining katapusan kan Enero, isiguroon kan Commission on Elections Daraga na maubos ang mga barangay sa munisipyo kan Daraga sa demonstration kan paggamit kan bagong automated counting machine o ACM gagamiton sa May 2025 election. Sigun ini kay COMELEC Daraga Election Officer Andy Toledo, tapos ang sa indang ginibong ACM roadshow kaswapon sa barangay Sagtun, Daraga Albay. Sigun kay Toledo, nasa 70% ng mga lugar sa Daraga na bisita kan sa indang opisina para sa demonstration kan mga bagong features kaining counting machine. Palagad sisikapon nindang gabos na mga lugar o barangay sa Daraga para sa nindang kaaraman sa paggamit kaining counting machine. Kung ano ang sistema na kaining gagamito na bagong makinarya sa eleksyon, dangan gura no katama ang pagproseso kaini sa mga boto kan botantes. Ang automated counting machine roadshow na ini parang aktibidad ngunyan kan COMELEC bilang pagprepara sa papabot ng May 12 national and local elections. Palagad ang kautuban kaini ang i-introduce sa mga botante ang gagamito na ngunyan na bagong counting machine sa pagbilang kan sa indang mga boto. Tangan isiguro buda iperling mismo sa ampangan ninda ining bagong automated counting machine. Nagpuproseso kitama ang mga boto kan tao. Sin masiguro ka ini ang patas na eleksyon sa taon na ini. Karen Ala, DCGB News. Mga slow protection structures sa mga bulod patukan sa Morera, Ginubatan, Albay, ipapaturupag giraray kan DPWH. Jimmy Nasalita sa report. Sayang ang budget na ginastos kan gobyerno sa pagpagibo kan slow protection bilang trinsera sa mga pagrasay kan bulod digdi sa patutukad na porsyon kan barangay Morera, Ginubatan dahilan sa tuturo pagun man girarayan mga struktura dahilan sa ipapautob kan DPWH na road widening as in road rehabilitation digdi sa Tercer Distrito kan Albay. Ang mga slow protection structures masasayang kung sa inlaw gini sa 10 by 10 meters sa both side kan tinampo na widening project sa ngunyan ang pigalat na sana kan DPWH iyo ang permit to cut na pigaplayan sa DNR para magkapurutol na ang mga tadapang mga kahoy na nasa gilid kan na highway mantang nasa proseso pa ng negosasyon sa mga pribadong pagrugaring nasa sakubon kan road widening project kan DPWH kung sa ini ando ang rekisito sa sinrason sa kunata dahil pa napupunan ang road rehabilitation kan tinampo digdi sa Tercer Distrito kan Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal, ultramarathon na inorganisar kan Bureau of Jail Management and Penology sa Bicol nakatiponin fondo kuwarta hali digdi itatabang sa pamilya kan sa indang mga PDL o persons deprived of liberty. Report kay Joshua Bino. Nagkatirang mga kapamilya kan mga persons deprived of liberty o PDL hali sa Pulanggi, Ginubatan, Kamalig, Ligaw, Asing Legazpi City Jail ang natawan nin mga livelihood project
halik sa pundong natipon kanikilandosir na Reformers Ultra Marathon 3rd Edition o Room 3 na ginibukan Disyembre 14, 2024. Ang Room 3 na ini iining sarong 50 kilometer ultra marathon na pinag-organisar kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Bicol. Si Jail Chief Inspector Remedios N. Remedios, Chief kan Welfare and Development Division, ang nagbisita mismo sa nasabi ng manlain-lain na mga pasilidades tanganin ng formalmenteng i-turnover ang nasabi ng proyekto sa saindang mga benepisyaryo o itong mga kapamilya kan saindang mga PDL. Ang mga ini nagresibinin mga paninda para makapatindog din sa dirinindang sari-sari store. As in, pwera digdi itong mga kapamilya kan PDL halik sa ginubatan, iyon nagresibinin mga materyales para makagibonin tosino, longganisa, as in embutido. Apwera digdi sarong estudyanteng PDL man ang makapagpadagos na kan sa iyang pag-eskwela matapos na mabayadan naman kan natipo ng pondo halis sa Room 3 ang sa inyang enrollment fee. Ang PDL na ini saro ng 3rd year na estudyante sa sarong college school digdi sa Legazpi City. Kung kaya katakod kay ni nagpasalamat ang BJMP Bicol sa gabos na mga organizers, facilitators at gabos na nag-irintra sa Room 3 o ining Ultra Marathon. Dahil naging mataryumpo ang nasabi ng aktibidad, sharing man nakatabang na sa pamilya kan sendang mga PDL. Dagdag na barata, Joshua Bino, DCGB. Bareta sa lado nasyonal, masunod. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Pangarap ay umangat pero minsan ay sanungat. Kabayani kita sa Ginebra, ikaw ang inspirasyon. Kahit di madali, katuwang sa bawat sandali. Kabayani kita, sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang pagbibigay. Kabayani tayo, kabayani kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili,
handang magsilbi. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:29 nin pagkaaga, padagos kita ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Kinondinar po ni dating Senador Kiko Pangilinan ang pinakahuring pagtatakot kan China sa West Philippine Sea kasunod kan pagbalik kan pinakadakulang Coast Guard ship kaini na pinag-aapod na The Monster sa Exclusive Economic Zone kan Pilipinas. Sigon kay dating Senador Kiko Pangilinan, dapat na matakot ang mga Pilipino asil labanan ang pinagigibong pambubuli kan China. Mas kinadakulang nasyon ini kumpara sa Pilipinas. Inuyonan man ni Senador Kiko ang atab na pagsampa kan gobyerno ng diplomatic protest laban sa China dahil sa padagos na pakikiaram kani sa Exclusive Economic Zone kang nasyon. Para kay Senador Kiko, ang padagos na presensya kan mga barko kan China sa tuyang teritoryo dakulang patakot sa seguridad kang nasyon asin napupugulan kainan mga Filipino na gamiton ang sa tuyang natural resources o mga yaman dagat lalo na ang mga parasira. Tinawanin doon kan senador na base sa desisyon kan arbitral tribunal, malinaw na sa tuyang teritoryo na padagos na pinag-aako o pinagsasaliri kan China asin desindang karapatan na padagos na sa dirihon ini, dagdag pa ni dating Senador Kiko Pangilinan. Iba pa niya tong mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal, daing kinaaraman ang Malacanang sa pagkakahali ni Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co bilang pamayo kan House Committee on Appropriations. Inian ipinahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa sarong ambush interview. Inay pinahayag ni Executive Bersamin matapos sa salidahan siko sa committee pinagkakaputan kaini sa Kamara de Representantes. Sigon kay Bersamin, desisyon kan Kongreso ang nangyaring paghiro sa Kamara asin wara nin kinaaraman ang palasyo dahil separado ining sangakan gobyerno. Si Congressman Sandro Marcos ang nagdeklarar sa Kamara na bakante ang poderosong committee na pugol niko. Silensyo man ang Malacanang sa report na nauyam si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pamamahala niko sa komite. Kaya hinali ini. Alagad, ginibo man na rason niko ang sa iyang isyong pangsalod. Kaya ini nagdimiter bilang chairperson kan House Committee on Appropriations. Mga tugang maabot daw sa 6 milyon na balota ang naimprintana para sa 2025 elections. Anday na mapapakinabangan matapos ining ipinaluwas ang Temporary Restraining Order o TRO kan Korte Suprema may kinaaraman sa disqualification ka nagkapirang kandidato sigon sa COMELEC. Paliwanag ni COMELEC Chairman George Garcia na dahil wara na ang pangaran ka nasabing mga kandidato dahil digdi back to zero sinda. Sigon kay Garcia, nasa 132 milyon pesos ang kantidad kan 6 milyon na balota. Magigiramdoman na sinuspender kan COMELEC kan nakaaging aldao. Enero 14 ang pag-imprenta kan mga balota. Kasunod kan ipinaluwas na TRO ang printing kan official ballots pinuunan kan COMELEC kan uminaging Enero 6. Inanunsyo, mga tugang kan Commission on Elections sa COMELEC
na plano nindang puunan ang reprinting kan mga balota para sa 2025 midterm election sa Lunes, Enero 20. Sigon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, pigilaoma na matapos na ang Election Management System o EMS sa loob din tulong aldaw, asin pagkatapos magibonin bagong EMS. Babagon man ang gabos na ballot phases asin serialization. Ipinaliwanag ni Garcia ng EMS iyon sistemang namamahala sa laog nin proseso kan pagprint kan balota asin ngunyan daing kapasidad na magdugang nin kandidato sa panahon na matapos na ang listahan. Siring man plano kan COMELEC na idagdag ini bilang bagong feature kan EMS. Mientras sa kaipuhan ng may publikar sa COMELEC website ang bagong ballot phases na sinyal kang kahandaan kan poll body na magpuon ng mag-reprint. Sigon kay Garcia, mapuon na sa Enero 25 ang mock elections na inot nang itinalaan sa Sabado. Inot nang napabareta na pinapundokan COMELEC ang pag-imprenta kan balota kan magpaluwas ni ang Supreme Court ng Temporary Restraining Order o TRO may kinaraman sa mga kaso ka nagkapirang kandidato sa eleksyon. Puro irestoryahan sana asin daing pinaghururunan may kinaraman sa politika ang naging dinner kay bahan sa Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin Primera Dama Lisa Araneta Marcos sa Bahay Pangulo kan Lunes sigon kay Senate President Chis Escudero. Sinabi niyang purely social asin parte kan regular asin seasonal na gathering ang pagultanan kan mga miyembro kan Senado asin kan Presidente. Kasarong social media post ipighirasman ni First Lady Lisa Araneta Marcos ang mga retrato kan pamangkin o kan pamanggi kung saan siya ang host para sa mga senador asin an sa iyang agom o kasabay ang mga agom kay ni apera kay Escudero. Nakatinderman sinda Senador JB Ejercito, Ramon Revilla Jr., Juan Miguel Suberi, Loren Ligarda, sin Robin Padilla, Lito Lapid, Francis Tolentino, Sherwin Gatchalian, Rafi Tolfo, Joel Villanueva, Mark Villar, Jingo Estrada, Cynthia Villar, Alan Peter Cayetano, Pia Cayetano, asin Nancy Binay. Kanaputon man si Ejercito kun may kinaraman sa rally kan Iglesia ni Cristo o INC na sabing pagtiripon, sinabi kaining not at all, purely socials. As in sinda, nagtukanin anuman o dahil sinda, nagtukanin anuman na political issues. Bareta sa Luwaskan, Pilipinas, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking pigro na. Kagapay for more than 30 pigro lucky years. Ito lang ang may pigro builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrola. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Diday ko, diday ko, diday ko. Sa albay, sa tuyang, bistuhon na siya. Sarong babaeng matinabang, madangog sa mga inagrangay man. May pagmakulog siya sa probinsyang Albay, ngunya sa tung mamamatean. Ika ako gabos kita magtarabangan para sa progresibong Albay. Diday ko siyang mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youths. Abay mahal ko yung si Diday ko.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express. Mga tugang bareta ngunyan sa Luwascan, Pilipinas. Makaskas po na napugulan kan mga autoridad ang nagsilyab na panibagong wildfire sa Los Angeles, California. Ang bushfire na rehistro sa Ventura County kung saan inapod ninda ining autofire. Uminabot man sa Ansulo sa 55.7 na hektaryas matapos na makontain kan mga bumbero ang kalayo asin dagos ng nasibo. Pero dahil sa mga rinibong abo o dahil sa mga iribo-ibong nasulo, nagpaluwas man ang National Weather Service o NWS din panibagong air quality alert kung saan sakop kay ng South Coast Air Basin kay bahan ang gabos na Orange County asin iba pang parte kan LA, Riverside asin San Bernardino counties asin ang Coachella Valley. Ini dahil man sa peligrosong level kan alpug asin abo na din narakan paros pasiring sa residential area. Madurar ang warning sagkod sa Miyerkules nin Banggi. Inabisuhan man ang mga residente sa apektadong lugar na iwasan ang outdoor activities asin mantineron na kasarado ang mga bintana asin pinto kan sa indang harong asin mga lunadan. Business News. Ipinahayag mga tugang kan Department of Agriculture o DA na pig-aadalan kay ng pagpautob nin maximum suggested retail price o MSRP para sa gabos na klase nin bagas. Inan sinabi ni DA Undersecretary Asis Perez kanhapoton ni Iloilo Representative Fergenel Biron kung an 58 pesos kada kilo kang MSSRP para sa premium imported na bagas pwedeng ipautob sa ibang klase nin bagas dahilan sa kaini sarong pilot program ang gusto nilang hilingon ang siring na bagay asin analisaron pagkatapos kung paano mapapakarhay. Pero sa nasabing expansion parte ka estratehiya sa totoo nga ni pigakonsideran ninda ang pagpataw nin price cap sa bagas. Health News, mga tugang, aramon tadaw ang mga istorya kasabay tabi si News Director Mar de la Cruz. May kinaraman sa benepisyo kan regular na physical na activity na ipinaluwas kan mga eksperto sa salud sa kinabaan. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Every move counts. Ini ang tinawanin doon ka mga health experts sa kinabaan. Sa indang sinabi, non-regular na physical activity may signifikanteng benepisyo sa salud. Sa pahayag kan World Health Organization o WHO, ang regular na physical na aktibidad nakakabawa sa peligro na magkaigo ng cardiovascular diseases, cancers, diabetes type 2, asin dementia. Health News from Newsbase, Mardila, Jainiba. Oras natin, 6:41 in morning. Aramon ta mga tugang. Hali po sa Pag-asa si Miss Ruth Pacala sa latest na report. Hello po. Miss Ruth, hello. Yes, sir. Good morning, Miss Ruth. On the air ka po sa DCGB. Go ahead na po sa latest forecast.
Yes, Diyos marahay na aga po sa inyo, Sir Henry, at sa mga tagapagdangog kang DCGB. Ini po ang baretang panahon tangon niya na Aldaw, January 16, 2024. Shearline po ang nakaka-apekto sa eastern section kang Luzon, samantalang easterlies naman ang nakaka-apekto sa Visayas at sa Mindanao. So ngunya na Aldaw, buong probinsya kang Kabikulan po, maging ang probinsya kang Northern Samar, Oriental Mindoro, Marinduque, Asin, Romblon, magiging cloudy pa rin na may mga scattered rain showers and isolated thunderstorms dulot po kang shearline. Moderato sagod sa makusog na duros halis sa norte sirangan ng Mairal na may moderato sagod sa makusog na pagkukul kang kadagatan. Agwat po kang temperatura tangunyan nasa 24 sagod 29 degrees Celsius. Nagsirang po ang Aldaw kasubagong alas 6:12 ning aga, masulno po at siya na alas 5:38 ning hapon. Philippine Standard Time ta po 6:43 na po ning aga. Ito po si Ruth Pakala kang Pag-asa Legazpi, marahay na Aldaw po. Salamat po Miss Ruth sa report. Iyan mga tugang ang detalyes kan mga bareta sa GB News Express. Mga bareta na sinurat po sa Newsbase. Kasabay si News Director Mar de la Cruz, Angel Mostasa, si Jenny Balyaran. Siring man ang report kan Megaforce Patrol. Hali po dyan sa Aluas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita. Ismail always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, alright. Balik kita mga tugang sa Morning Hirit. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis. Mga helang nadara po kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mog mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong liver aid.
Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud asin protection kan atay. Ini po may silimarin na hali sa herb. Natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant po na probadong epektibo sa pagtaunin proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwede na mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Ini po nakakatabang man na mapugulan o pwedeng mapugulan ang paghubag kay ni. Kaya po mga tugang, may bisyo ka man o dai, mahilig ka man uminom o dai, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing problema ang atay, mas enjoy an sa tuyang pamumuhay. Kaya po sa mga liver lovers natin dyan, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal po sa mga botika nationwide. Yan. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Okay, sandali lang Joshua ha. Nasa linya si Madam Melinda. May important na announcement ini. Madam Melinda, good morning. Hello. Good morning. Yes, good morning po, Ma'am Melinda. Good morning, Sir Henry. Yes Good po. sa mga listeners mo. Yes po. Oo, may announcement po, girari ako para sa may mga problema sa health. Magkakaigwa po, giraray sa CMB Center in Legazpi City. Free health consultation ngayon na maabot na January 18, Saturday po yan. 9 a.m. to 4 p.m. sa CMB Center, now Nabuel na Center sa Legazpi City. Opo. Kung may mga latest laboratory results po, pakidara po nindo. At first come, first serve po yan. Yan. Kami po ay seryoso sa samuyang mission to help restore the health of people. I-take advantage po kan may mga problema sa kalusugan na mabalo ninda, masubukan Opo. ang samuyang product. Kadakot na po nakagraduate sa maintenance at mga UFA operation na save na po sa operasyon. Sir Hen, maraming salamat. Kung may mga gusto makakuha ka sa kuyang text hotline, sige po. 0939 904-0717 0939-904-0717. And syempre, ugaliun po na magdangog sa sakuyang programa si MD Kalusugan at Kabuhayan. Monday to Thursday, 6:30 to 7, Kibanggi. And syempre, pag Sunday, 7 a.m. to 8 a.m. Opo. in the morning, syempre, digdi sa tuyang paboritong radio station, DCGB Legazpi. Maraming salamat, Sir Henry. Welcome po, More power Madam to you Melinda. and your program. Yes, salamat po, Madam Melinda. Welcome na welcome po. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay. Sisay Barreta. Sisay daw. Digdi kita sa Baretang Kulalapnit. Joshua. Hello. Sabi ni Midbid mo si Bert Nunez, sumatibayon baga mag-host ng lalaki. Sabi niya, arog man ngaya amigo kanduwa mong listeners na sa imo sana nagtutubod. Kami siring man sa inda. Good morning, amigo. Uyog-uyogod mo yan. Mapagal magpatubod ki para dangog. Thank you, tabi, Manang Bert. Thank you, tabi, amigong Bert Nunez. Yan. Mabuhay ka. Ano nangyari dito sa araw na para tukdo sa kolehiyo? Opo. Nauya man ng mga estudyante? Opo. O ano man ini, o? Ang pigdi-discuss dahayon pirmi sa subject mo da topic? Opo. Aron mo ako doon kaan? Halimbawa nga ang subject mo nga tungkol sa kamote, ang titor mo tungkol sa balingoy. Ano ba yan? Ang topic mo nga tungkol nga sa barko, ang figure mo tungkol sa auto. Ano na yan, boy? Bato-bato sa langit, ang tamaan, day po madagit. Konsuelo lang sa morning hihirit. Ano nangyari, Joshua Digdi? Uha. Sisay daw ini. Na para tukdo. Oo. Sa sarong kolehiyo, digdi sa probinsya kan Albay. Iuyaman na ang mga estudyante. Oo.
Taantig didiscuss na kayo ni sa klase. Harayoon man lamang sa subject na dapat niyang ituro. Na-imagine ko sa nag-lecture ka dyan sa inutan. Susunod, sige tarangad-tangad sa kisame. Wala sige tarangad-tangad. Sige ang hiyom-hiyom. O niyan. Grabe ang gulo-gulo kan mga estudyante. Ang subject kaya dito medyo konektado sa history. Okay. Pero antig pa para istorya ni Sir. So mga bagay-bagay na pigigibon ng mga mag-agom. May naman akong kan. Ako na. May dako na akong kapinig di. Masiramon talaga. Hot choco? Hot choco ano niya digdi? Hot choco. Ngunyan. Sabi ka kalalap ni pangyari ngayon sa maube. Sarang bes. Ay, iba pala na, sa maubi pala niyan. Paguna ko, sa maabaka, iba na, may nangyari man pala sa maubi, adi. Igwa man pala kay maube. Nangyari kaya kan paminsan sa maabaka. Tapos nangyari sa, ano yan, sa mabatag. Igwa sa mamanukan. Ngunyan pala, sa maubi na. Kumusta na unod ka? Nagkarulonis yan. Sa mamanukan, mapagalon man na may mangyari dyan. Ata. Tan manok, sigang layog-layog. Buda, ang pagbuhat mo, maamputo. Buda, sigang kutat. Ano nangyari sa maubi? Kasi nga yung history, ang istorya, gibo-gibo kan mga mag-agom. Nanong apod ka ito? History of man. History ba? Asado man sindaman. Kamu ko magdagdag. History ba ka? Aram mo sa mga sinaunang tao. Mga turo sa mukha ito sa social studies. Ito sa itong subject ito na nga. Ngaya, mga Cro-Magnon. Mga Pithecanthropus. Mga rugaan. Mga tao bagaan. Mga caveman. Peking man. Diba? Ano nga tapos big turo sa mukha ito. So, yan baga na, ano nga nang kuan apod sa tao? Homo sapiens. Homo sapiens, buda Homo erectus. Homo erectus. Baga. Igwa ki klase kan tao na ano pa nga ito so basta da ko mahilig ako sa mga arugan na mga adal tungkol sa human body, human beings. History. Mga caveman baga. Mga sinaunang tao na dumadaan sa mga tulay na lupa. Yan ang rason kung nato nakaabot digdi si Bantong, si Baltog, buda si Hanjong. Si Hanjong yan tulo baga ansaro baga diyan taga Butabara, India. Labo yun mo ang haling Butabara kang panahon na ito. Uminagi sa tulay na lupa. Kaya lang tayo ay nagkawatak-watak dahil sa patuloy na pagtas ng tubig at mga pagagalaw ng ilalim ng lupa. Kaya naalis yung mga tulay na lupa. Nag-star sa Kastilyong buhangin. Kaya siguro kung kampanahon gayo, dahil pa magato maray na engineer. At nakaarabot na istoryata dyan pala. Ngunyan. Ang mas kinauyam kan mga estudyante. Sarong bisis. Ang pig-istorya da ni Sir sa klase. Sindada ang mag-agom. Nadakop kan sa indang aki, mantang nagkakawat ng Jack and Boy. Tayo'y kalahok sa pambansang pagbabago. Pwede pambansang pagbabago. Kapunta ka dyan, Ronald. Okay. Ano kaya, boss? Formal man nga discussion mo. Harayoon man lamang nga sa base. Aram mo, Joshua, paminsan, ikaw kipig-apod na mga istoryang pampawara pirot.
Paniguturo ka ba? Pabinsan, may mga segue ang istorya dyan. Huwag nga, nakarabot ang sa artista. Kami kaya ito, may kuhan kami na anong subject. Basta may saro kami subject ka ito. Nakakaarabot kami sa artista. Ang titapusan kang huroron mi sa klase, Gabi Concepcion. Saro ko man nakaklase, paborito niya, Cesar Montano. O, tapos na. Nagpasuro. Nagtapos kang klase, baga, so grade niya, 89. Kumpara sa nag-uyon kay Gabi Concepcion, 95, 91. Awinda. Pamisan kayo po man nakigaring nga flavor. Pero di dapat pakaroal daw. Pagpon sa pagpon, hanggang sa matapos ang klase. Oo. Iya istorya. Awinda. Okay. Kung ano-ano man niya pag-istorya mo, dulo palagod niya. Hindi mo malaman. Tapos mo na ang iyong pinagmulan. Limot mo na ang iyong pinagmulan. Ngayon kang nga ni Frida Aguilar. Bakit nga ba? Ganito ang tao'y walang kasiyahan. Go ahead. Okay na, tanaling ko na si Jasmine. Joshua, tama na. Tanaling ko na si Jasmine. Tama na. Pag naling ko na si Jasmine, minapundo na ako eh. Ngaya sir, irayo mo na sa klase. Alas 7 na. Bata ka sabor, may nagapot ako. Sir, mitbit mo si Jasmine Baluloy. Nga ako, siyempre. Natangan niya ako, ano? Wala man nga, sir. Oo. Saka baga. Okay. Good morning kay Ate Rochelle. Ayun mo, Diyos, para ako nagkuro kanta. Sabi ni Rochelle, baka nga sir mag-uran. Deng tiwala sa kan Rochelle na inyo. Kawin magani at Rochelle si Sunshine Cross. Pinaburang ko na nga ni sa post ni Pading Elmer na Anyo Nuevo. O digdigod, kinantawan mo, baka nga amuran. Sa bagay, si Ate Rochelle parang gari si Sunshine na di. Oo. Kaya so, saro na kami di binyagari man si Atong. Awinda! O sige na. Joshua, goodbye. Ang tao'y walang kasiyahan. Baretang kulalapnit. Sabi ni Rondon, isa kang magaling na guro sa sibika at kultura. Iyo baga. Sibika at kultura. The best. Ay, alas 7 na pala. Anong ibong ko tabi na. Alas 7 na di. Alat nga na. Pasiguro ito sa tuya ng mga kwandigdi. Sa mga pipinduton kulugod na. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige po. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Mabalik po ako alas 6, alas 7:30 sa programa nga hapot sa DCGB. Salamat. Goodbye. Pasensya na po. Sa iba pang mga reactions tango niya na pagkaagat, dakulong pang day ko nagkabarasa. Budo sa ibang greetings. Goodbye. Maray na aga po sa Indogabos. I love you all. Hi, ako po si Ma'am Melinda